Jetzt nochmal. Brauch ich den da? Genau, da wollt ich hie. So wollt ich das un net anders. Yeah. Oh, is das kacke. Ach, da kann ich um. Scheiße. Oder? Na, passt schon. Weiß net, kommen mir da so hie? Müssen mer fast. Oh, Gott sei Dank. Ihr zwei werdet diese Riesenüberraschung einfach nur lieben. Ja, man könnte sogar sagen, mit dem Stromschwimmen. Ihr werdet sie lieben bis in den Tod. Ihr werdet sie lieben, bis sie euch tötet. Alles paletti? Ich weiß nicht, ob ihr darauf achtet, was ich euch hier so erzähle, aber... Ja, danke. Verstanden. Ich find's lustig, er wollt uns erst retten un dann hat er uns net geh lassen, der Penner, der Blöde. Wie's halt immer is, wenn's da dran, die scheiß Ding. Un wenn jemand anderer macht, is immer das Gleiche. Oder er versucht es, was irgendwie traurig wäre. Entschuldigung, mein Fehler. Tollpatsch. In jedem Fall glaube ich, er will uns töten. Mach weiter. Nur noch drei Kammern bis zur Riesenüberraschung. Oh, das ist anstrengend. Ich weiß nicht mehr, wo ich hin muss. Keine Ahnung. Mir is sogar aufgefallen, ich komm nimmer wecker. So, jetzt auch ganz so, ja, jetzt kommt der Schlachbohrer wahrscheinlich auch noch, oder? Wahrscheinlich. Ja, genau. Muss man schon machen, gell? Ich hab den Entschluss gefasst, mir kommen da nimmer weg. Mir kommen da net weg, Alter. Wenn ich jetzt wieder da hinten spawn, dann bin ich wieder irgendwo, wo ich net wegkomm. Hä? Warum komm ich dann? Was is denn das für Scheiß? Kommst du hinter, kommst du nimmer weg dann? Da hinten gibt's keinen Ausweg. Was ist mit dem? Ja, komm, jetzt hör mir auf mit dem scheiß Bohren da. Oder Schluck oder keine Ahnung, was der da tut. Ah, Scheißdreck da, ey. Wo kommen denn die jetzt auf einmal her? Die hab ich gar net geschaut. Dreck da, ey. Ah. Oh, das ist anstrengend. Ich komm sogar, ich komm da net wieder um. Das kannst du vergessen, wenn ich da runtergeh, bin ich weg. Was macht der? Macht irgendwas auf, was mir auch nix bringt. Also wenn ich da umgeh, bin ich eindeutig weg. Da komm ich nimmer um. Ich weiß nicht warum, aber ich komm nimmer um. Außer ich kann da auf, ey. Schau mal. Hä? Mein Gott, jetzt bin ich, mei. Warum bin ich denn jetzt auf einmal da schon wieder? Ich denk, da bin ich gar nimmer. Meine Güte. Oh, das ist anstrengend. Kann ich da auf, ey? Irgendwie. Jetzt hör mir auf mit deinem scheiß Bohren, hey, do. Ja, des fuckt mich so o, hey. Ganzen Tag geht do hie. Ganzen Tag. Ja, scheißegal, genau. Ja, aber immer wieder hiebohren. Statt dass man des auf eemol macht. Immer fünfmal schneller war. Ja, mir kemmen do sowieso wieder net weg. Ah, mei, ich bin also dumm. Manche Punkte schon, okay. Aber was bringt mir des jetzt? Jetzt kemmen mir zwar von do drüben do um. Aber ich muss jetzt eiziehen, dass ich dann Klar. Instant. Instant. Passiert des. Kommt der immer weiter um, oder was? Des war gleich vor mir. Oh, das ist anstrengend. So. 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 Des is do, do muss sei. Und do muss ich wieder owwegehe und do wieder. Ja, do hat ganz schön was einigehaut jetzt. Blau muss weg. Scheiße! Ich wollt doch gar net aus, für was schau ich bloß eini? In die Speie. Also do ummi. Der regt mich so auf, ey. Oh, das ist anstrengend. Net jetzt weiter, sie haben seinen Scheiß so dran. So, so, so. Do drauf. Blau muss noch do. Halt das. Ah. Na, du bist nie böse, gell? Hä? Warum? Warum muss jetzt do so a Scheiß ani? Sagst mir des, des is so was unlogisch. Wennst einfach des mache dätst, do wär ma viel schneller und müsst ma net so a langen Scheiß mache. Ich weiß net, warum des do jetzt sei muss. Meine Güte. Muss ich wieder do ummi? Hey, ich krieg gleich so en Vogel, hey. Des gibt's doch net. Des kann doch gar net sei. Oh, hey. Oh. Wie soll ich denn des mache? Also, ich komm do net obi. Do komm ich net um. Do müsst, wenn es einfach so bleiben war, dann war mer einfach dort so easy cheesy umgekommen. Aber nein, natürlich nicht. Das is wieder typisch. Typisch das Scheißding da, ey. Das schon wieder aufregt, ey. Wie soll ich denn das jetzt wieder machen? So. Und wieder mit. So, und wie soll ich da jetzt aufkommen? Jetzt meine nächste Frage. Ich hab keine Ahnung, was mir das jetzt bringen soll. Weißt, wenn ich das da mach, ich komm da nicht mehr um, hey. Ich check's einfach nicht. Was soll ich denn damit jetzt anfangen? Ah, hey. Ich komm da nicht mehr auf, hey. Gibt da nicht mehr was Sinnvolles zum Einspringen, oder? Oh, du hast es gelöst. Oh, Gott sei Dank. Wie schön für dich. Das hab ich schon gemeint. Er ist unerklärlicherweise plötzlich so fröhlich und sollte doch wegen des Testentzugs eigentlich fast irre sein. Und er hat eine Überraschung für uns. Was hat er dort gefunden? Oha. Hoffentlich haben wir jetzt nicht immer am Ende, weil das ist wirklich schlimm mit dem. Was der macht, das ist schlimm. Und ich langsam einen Vogel da drin. Nein. Ich möcht doch bloß das Spiel fertig haben. Ich wette, er platzt schon fast vor Neugier wegen der Überraschung. Nur noch zwei Kammern. Ja, weil wir 10 übersprungen haben. Wir können vielleicht in der nächsten Kammer ausbrechen. Spiel einfach mit. Überraschung! Wir machen's sofort. Okay, das muss man dir lassen. Für einen kleinen Trottel, dessen Lebenszweck idiotische, undurchführbare Pläne sind, war das eine gute Falle. Du hast es sicher schon gemerkt, aber ich brauch dich nicht mehr. Ich habe zwei kleine Roboter gefunden, eigens fürs Testen gebaut. Oh nein, er hat die Kooperationsinitiative entdeckt. Meine Erfindung zum Ausmustern menschlicher Testsubjekte, bevor du geflohen bist. War nichts Persönliches, nur eben, du hast mich schließlich getötet. Das ist der Teil, in dem er uns tötet. Hallo, in diesem Teil bringe ich dich um. Mir kam da ein Geistesblitz. Ich donnerte gerade ein paar Stahlplatten zusammen und dachte, ja, die sind tödlich. Aber was fehlt da noch? Viele spitze Teile festgeschweißt an den glatten Teilen. Es ist natürlich noch nicht ganz fertig. Nein, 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 mach das nicht. Stell dich hier hin. Maschine an, Maschine an, Maschine an. Wo steckst du? Komm zurück! Ernsthaft, komm zurück, bitte, komm zurück. Na schön, ich hab beschlossen, dich nicht umzubringen, ja? Wenn du zurückkommst. Und der Nächste, der uns umbringen möcht. Ich denke an die gute alte Zeit, als wir noch Freunde waren. So richtig gute Freunde. Und ich sagte: „Komm zurück.“ Und du sagtest: „Klar, Mann, kein Problem.“ Und dann kamst du zurück. Wo sind diese Zeiten nur hin? Hä? Hä? Do kann ich net. Hä? Ja, wie soll ich denn do jetzt bitte weitergehen? Hä? Bist du irgendwie blöd oder so? Hä? Mei, weißt, am Anfang da hast du wenigstens noch en gscheiten Weg gehabt und jetzt hast du irgendwie gar nix mehr da drin. Hä? Ach so. Sag das halt. Mir ist aufgefallen, dass du nicht zurückkommst. Ich bin enttäuscht. Oh, ich hab ne Idee. Ja, ja, du kleine Niete, ich hab... Schön. Mögen die Spiele beginnen. Hä? Ich komm da net um, so. Liebes Spiel. Ey, manchmal denkst du wirklich, das Spiel ist einfach nur. Hey, ich komm da net um, ey. Willst du mich jetzt verarschen? Ach. Ah, Gott sei Dank, ey. Wieder weiter da. Das ist irgendwie egal, welcher Kopf, welcher Kern da drin ist. Die kacken immer ab da drin. Die sind beide ein bissel dumm. Die haben beide Machtverhängnis irgendwie so. Halt durch, halt durch, halt durch. Bin schon fast da. Beachte mich gar nicht, einfach weiterfliehen. Sicher, es ist eine Falle, aber der einzige Weg. Also los. Ha, Todesfalle! Really? Bringen sie dich um? Sie bringen dich um, oder nicht? Sie bringen dich in aller Stille um, vermutlich. Würde ich mir so denken. Der ist so doof. Vielleicht haben die Türme gelernt. Wo? Ha! Flog da nicht gerade dein von Kugeln durchsiebter Körper aus dem Raum? Das war. Oh nein, das waren ja die fehlerhaften Türme. Das macht gar nichts, denn ich halte immer noch alle Trümpfe in der Hand. Bube, Dame, König, Ass, Full House. Alles Trümpfe. Dabei kann ich gar nicht Karten spielen. Und jetzt neue Geschütztürme, voll funktionsfähig. Ein Mau-Mau-Vierling. Unschlagbar, glaub ich. Wo muss ich denn überhaupt hin? Ist eher die Frage. Muss ich da oben hin oder was?